Lu kagak usah pelin-pelan sama perempuan, Im. Pelin-pelan gimana, Rod? Kemarin lu kata lu ngajak si Mae pergi berangkat haji bareng. Sekarang lu kata lu ngajak perempuan lain. Suka-suka gua dong. Kenapa lu marah? Kan lu yang pengen curhat sama gua. Siapa yang marah? Lu marah. Ini lagi nyari orang yang mau dibantu ngurusin STNK, surat-surat tanah, atau akte pendirian perusahaan. Oh, iya. Permisi Haji Sodik. Numpang lewat, Ji. Iya. Lim, lu lihat kagak barusan? Si Naim kagak negor sama sekali sama gua. Yelah, Be, biarin aja, Pak Be. Daripada ribut-ribut lagi kayak kemarin. Malu-maluin aja. Iya. Gua bukan mau ribut. Gua cuma ngomong sama lu. Biar lu tahu. Ngerti kagak lu? Iya, Be, ngerti. Lah, Be, mau kemana? Iya. Gua mau ke pasar Rawa Bening. Mencari ikutan cincin batu akik. Kenapa lu nanya-nanya? Ya kagak ngapa-ngapa, Be. Emangnya kagak boleh apa saya nanya? Iya, boleh. Aman dah gua sekarang. Bang Harun. Imot, apa kabar? Yuk. Ah, boleh. Ayo. Ya. Bang, kopi dong satu. Jangan terlalu pahit. Jangan terlalu manis juga. Mot, gue jual kopi sasetan. Takaran kopi sama gulanya udah dari pabriknya sono. Oh iya, lupa Bang. Ayo Bang Harun, jangan duluan. Pion gua. Ai. Bun Bun. Ngapain di sini? Kan lagi main catur, Mbak. Bun Bun. Lah, Bang. Caturnya gimana, Bang? Bang. Mot. Lu kagak lihat apa? Barusan bininya marah. Pok. Emak mana? Masih di masjid. Oh. Kita ada pesanan kue ya, Pok? Ada, tapi cuma 3 toples nastar. Nanti aja bikinnya kalau Tati udah selesai masak. Biar saya bantuin, Pok. Nggak usah. Bun. Bun. Maafin Ai ya. Ai kenapa sih, Ai? Tadi katanya janji mau serius cari objekan. Kok malah main catur di warung Bang Salim? Tadi Ai itu cuma nunggu kabar sebentar dari temannya Ai, si Farhan. Ini pesannya baru masuk. Ai disuruh ke rumahnya sekarang. Bun Bun lihat kalau Bun Bun nggak percaya. Nggak usah, Bun Bun percaya. Ai langsung pergi aja. Nanti keburu sore. Ya udah, Ai jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kagak usah pelin-pelan sama perempuan, Im. Pelin-pelan gimana, Rod? Kemarin lu kata lu ngajak si Mae pergi berangkat haji bareng. Sekarang lu kata lu ngajak perempuan lain. Suka-suka gua dong. Kenapa lu marah? Kan lu yang pengen curhat sama gua. Siapa yang marah? Lu marah. Bang Harun. Kang Tisna, apa kabar? Baik, Bang. Bang Harun mau kemana? Saya mau ke Cikini. Oh, mau saya antar? Gak usah, Kang Tisna. Saya jalan kaki aja. Bang Harun mau jalan kaki ke Cikini? Yang mau jalan kaki ke Cikini siapa? Maksud saya jalan kaki sampai ketemu angkot. Oh, ya udah atuh. Selamat jalan kaki, Bang Harun. Berangkat. Gue pikir pas Maya Tajudin meninggal, lu betah jadi duda kayak gue. Ternyata kagak. Rod, gue mikirin hari tua gue. Hah? Sekarang aja ada Surti, mantu gue yang tinggal sama gue. Kemarin-kemarin, gue mau ngopi aja bikin sendiri. Oh, lu mau nikah lagi, cuman butuh perempuan yang bisa bikinin lu kopi tiap hari. Halo, assalamualaikum, Mi. Mimi udah selesai masak? Ya udah tuh, Mi. Sebentar lagi Pipih pulang. Iya, Mi. Iya. Dari istri saya, Pur. Gue nggak nanya. Saya cuma ngasih tahu, Pur. Nggak perlu pertanyaan dari kamu juga. Update status. Cancel. Salam damai. Udah selesai ya, Pok, masaknya? Betul? Wah, Pok Tati jago juga masaknya ya. Gak usah muji-muji. Lumayan, nganter orang ke Cikini dapat segini. Ala Rojek? Iya, tahu rumahnya Pak Rustam nggak? Pak Rustam? Emang alamatnya di mana? Kalau alamatnya saya nggak tahu, taunya cuma di Rawa Bebek sama RT RW gangnya juga nggak tahu. Kamu tahu nggak, Pur? Gue nggak tahu, Tis. Pak Rustam yang orang Padang. Nah, iya betul. Ayo. Ini Mbak rumahnya. Bisa tunggu sebentar kan Bang? Saya cuma sebentar kok, nanti balik lagi. Bisa Mbak. Ele, ele, jadi juga nih nanti malam makan pepes. Hehehe. Man, sekarang di rumah sudah agak lumayan tenang. Tumben, biasanya bini lu marah-marah. Iya, karena sudah ada TV gede dan antena yang bagus. Gambarnya sudah jelas dan nggak kabur lagi. Situ kenapa, Dek? Gue jadi kepikiran Babe lagi. Belakangan ini agak aneh dia. Babe kenapa lagi, Det? Bang, beli bubur kacang hijaunya satu, santannya.